Ada nak nu gamelane telak ada. Luar biasa, tepuk tangan dumun untuk penabuh dulu. Penegak menit seru nih. Ampura niki mara di belakang tiang nengah. Niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Wih. Yang pertama juara satu lomba ngejuk kucit. Yang kedua ngemaling sandal tingkat banjar. Sinampura. Nak biasa gitu antara penabuh dan penari nak ibaratkan sepasang suami istri. Kadang-kadang iraga di sisi saling walek gitu, tapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Cie. Luar biasa niki. Ampura titiang memperkenalkan diri dumun, nadan titiang I Nyoman Gapul. Lengkapnya Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, Padang Bulia. Tapi ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Makanya niki luar biasa calonarang mangkin. Madaging watangan luar biasa niki. Nak mangkin nak gumine kenten demen kén ané tenget-tenget, demen kén ané serem-serem. Jumah tiangé uga niki sing main-main, 11 misi watangan. Tapi niki arep takonang udah nganti cek demen jengkel dadi watangan, kita sebab dadi watangan paling aluh tinggal tidur sing perlu bangun. Lah cara iraga di Pawon Bondres magenep isi ngigel itu paling aluh gegaéné gitu, ngayah paling aluh gitu. Oh nah ben sep yén dadi watangan sing dadi bangun, amun ondén neket di setra, ondén suud upacara penyalonarangané idolas de bangun nyén apapun yang terjadi. Ajan, bo majalan uli setra, ked ka tongos ngigelé 3 kilo joh. Ked di pertengahan jalan ujan bales. Né negen watangan mémbon. Kayang watangané milu mémbon. Saya ngerti. Pernah ya ada watangan hidup nih kita kena. Angkana nak tu gumine jani nak pemekejang magenep ngelah yén sekali dikini kadi tradisi dresta sané mangguh driki yén madaging watangan durus dagingin, yén ten madaging durus ten madaging. Nak niki dresta ring Désa Adat Soang-Soang sing ya pangarus sing masih pang sing misi kénten yén penyalonarangan. Makanya nak mangkene niki magenep nak liu nak bisa nyatuang agama gitu, yén cara tiang mau agama niki elah-elah. Pang sing ruwet iraga otake ulian agama, yén cara tiang cukup nak magama, ngudiang magama papat kén tujuané. Besik ada né madan olahraga. Dadua ada né madan olah rasa. Telu ada madan olah batin, pat ada madan olah pikiran. Yén olahraga cara mangkina niki, boy, ngidang negak, masila, matimpuh, yén cara zaman dulu tuh yoga dan tuh olahraga. Yén olah rasa ngidang matemu iraga sareng sami, yén ba matemu ngidang saling takonin, ada ngoyong di Badung, ada ngoyong di Denpasar, makejang mapunduh, olah rasa saling takonin ngidang. Makanya kenapa nak umur kuda aja nih uli di pertanyaan kenapa? Yén ada nak umur 15 ketemu ngajak umur 15, Swastiastu, Pak Salam. Yén umur 15 ketemu ngajak umur 15, pertanyaan pasti seputar sekolah. Dija masuk kelas kuda jani, semester kuda, 15 tahun. Menék bendik umur 30 ketemu ngajak umur 30, pertanyaan pasti seputar keluarga. Dija nganten, kuda ngelah anak cerik umur 30 tahun. Menék bendik umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaannya lén. Sakit apa ngelah jani? Kuda misi rematik 60 tuh. Menék bendik umur 80 ketemu ngajak umur 80, pertanyaannya lén, bet. Timpalé nyén gén nu idup. Aku udah mau ngadon bingin. Pasti umur 80 tuh. Tuh né madan olah rasa, yén olah batin, Dagangé lah gaéné, batin-batiné to lah. Makané dagangé paling sakti, olah batinné paling luung. Aku udah dagang orang gondong, sing taén apa dagang gondong gitu, olah batin kuat. Makané nak niki maagama di Bali niki luar biasa. Makané yén nak pidané niki yén jumah tiangé, yén maturan gitu, kali yén riki kari drestané dresta kuno, yén nak maturan nika pasti sederhana bantené. Misi jaja uli, jaja gina, satuh. Ada maknané yén jaja uli pang ulet koné ngalih gaé, jaja gina pang nawang geginan, satuh pang bisa matuhang keneh. Yén pidan, yén jani berubah. Viral midan, kayang jumah tiangé milu yén maturan nika lén bantené betén misi Pocari Sweat. Dur Pocari Sweat misi Yakult, dur Yakult misi jaja Oreo, canang sari hampir mengganti pot bunga manggo. Né pedalem kak mangku yén cara pidan bantené kan aluh mantrané ada. Om puspam palam toyam gandam pas. Yén cara jani bantené berubah kayang jero mangku bingung dija ngalih mantra Pocari Sweat nih gitu. Cek mantra sontengan nangén ku napi panggih kénten orang gitu. Ajan bu. Inggih Mas Nugroho niki dah mau buka betara ngaturang jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Ampun khawatir, aduh betara ngajeng banyak tirtanya sudah diganti dengan larutan penyegar, mangda betara tan panas dalam. Si duur madaging Yakult, ingat sehari minum dua, mangda betara tan mencret. Di iklané nepuk gitu. Ya suud kita kerauhan di betara jumah. Tamu jag-jagin, gitu. Jag-jagin Mas Nugroho, Ratu Betara, napi kirang niki bantené gitu. Aduh, idolas maturan yéh anget jep gitu. Udah, jangan maturan yéh anget, nih ada nak maturan Pop Mie, betara sing ngidang nyeduh gitu. Nah, guminé modél-modél cara mangkiné niki, yang penting raga éling mabakti, ingat sama Tuhan, itu yang kita cari mawinan yén bejumi kéweh cara kéné, asiki tunas titiang ring Ratu Ida Dané. Sing perlu iraga mabungah-bungahan, sing perlu iraga mamewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Itu nih alih yén begini guminé nih didian kal ngemel-mel cara dagang ubat sing payu kalau nih kaki nih jelas guna nih gigi. Pang ada aja cang order ini. Gamelan, gamelan, gamelan. Ah, api kang megamelan. Hus. Ha. Nah. Ini belawan. Né tukang kékék né brik gidik né paling sah. Eh, suba brik sah kéné. Éngkén né, Pak, kerasan dék né kaki, jelék san munyi. Ah, pang kéto, Pak. Kekolongné sakit. Jelék kuut, Bang, ide aqua to tukang kékék, eh. Bok ki bong, ketkau-ketkau bok né kayak. Ketkau di péléng né magejarang. Ceng, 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 ceng. Ada gegaén ceng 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 kan. Eh, ngagem kan. Ba makenang amat sah gitu. Aja. Men adéné betawang bayu no. Aja. Aja, dia nak gamelan gitu banget. Swastiastu, Kak Angga. Tuh, aduh. Oh, mani pilihin ngalih gending, yén ada pergina model kéné, ada gamelan gitu banget. Nih, kan. Cek langsung angklung gamelan. Bang énggalan. Men sing ada angklung gamelané cara janiné. Ini kan. Nyor nyar nyer nyor nyar nyer nyor nyar nyer nyar. Ada gamelan gitu. Ada. Méh Ratu. Aduh lah pesu kokoan. Aduh, yan ba tawang kokoan, pepedikan nak nglek-nglek roko. Eh? Yan ba tawang kokoan, pepedikan nglek-nglek roko. Oh, sing bus won ngeroko. Bener. Pada 6 bulan sing ngeroko. Tumben di tengah makita ngeroko bunguté. Nyem, nyem. Oh, suud kangguang yan betua suud. Besuud, besuud. Bener. Ba pabrik roko yang dadi di Jakarta tunggal nasné. Bagus tuh. Oi, jalan ke Jakarta sing kena ban. Men engké? Dini alah nasné tunggal nasné sekakati ya. Pada meroko adané tuh. Ajan cilok jan kerek-kerek kan. Sing saja cang gegeran kan. Kaki kan kemarin jadi sehat. Ngonean kan. Ai. Yang penting maan ngayah mai ke Gadungan ningaleng semeton kaki dini muntung gén anggo kenal. Bener, tuh udah umurnya jadi ki. 80. 80. 80 umuré. Oh, 80 menjadi. 80. Dasa-dasa pang kutus. Bener, 80 dasa ping kutus, yén dasa ping lima sih 50 ya adané tuh. Oh, 80. Oh. Pang kutus, dasa pang kutus. Nah, ping kutus pedasa 80 né kéngkén. Né dasa, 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 pang kutus. Né jeg jang jak ngorta né. 80, 80. Siap, siap. Nyén ngaba kuluk mah itu. Sing dadi nak sing dadi nak nengkik-nengkik kuluk. Begitu. Ida mau peraga sataksu. Kalau nak mau orang kadang ki asal bo ada kuluk ngelewatan kalang tu sing dadi dia. Oh gitu. Taksu tu. Oh, taksu tu. Kau. Matemahan ida apa adané toton kaleng ya nak pida. Oh. Ya nak tingaleng ki kuluk berak. Bener. Tu sing dadi endah kubuin ni semua. Sing dadi tu. Chandra berak. Untuk badan. Tu Chandra berak. Oh gitu ki. Kau apa buin bang ci batis do sajan. Amah baé sih. Sejak suba jelas kuluk bang batis si amah. Cang aja ke order gitu. Saya saja nih cek 80 umuré kéné nong idang sehat kéné kéngkén carané ki. Selalu berpikir positif. Oh. 80 umuré yén cara kaki do ruwet-ruwet. Bener. Nikmati hidup bagaikan air yang mengalir. Oh. Bang Pis ngajak cucu semangané cek jemak. Oh, yén Bang Pis jemak. Bang Pis jemak. Bener. Bang gaé kelidin. Monto kan. Oh, terus gitu nah, kayangannya beliangnya mobil. Mobil apa? R3. Ajan. Ajan. R3. Rong telu. Pangénggalan bangké. Jemak pipis jemak. Pola hidup diatur. Oh, nah ini benar nih, banyak sehat pola hidup diatur. Pola makan diimbangi. Ah, nih. Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Meja. Dampar nih gitu doang mah. Kayu lah, karena itu ama uwuk bungut tuh. Eh, yang berminyak-minyak kurangi. Apa tuh? Pompa bensin, jenis gas. Pelebih nah rané belek-belek. Apa? Tain belek. Ada nih belek luung, Dar. Apa? Endut palungan luung, Dar. Endut palungan ama nyangket bunguté. Sing ya gitu maksudné ki, yan berdua ini banyak selalu sehat ngelah resep. Resep ada. Apa tuh? Olahraga pagi-pagi bangun jam 5. Benar. Minum jamu STMJ. Apa madan gitu? Susu, telur, madu, jahe. Ingat tentu. Oh, susu, telur, madu, jahe. Pas. Susu, telur, jahe, aluh ngalih né kéweh ngalih jani to, madu kéweh ngalih. Ora? Madu. Madu. Oh. Kuang madu. Aluh ngalih madu. Kénkén carané? Nah, nawang ci nyawan? Nawang. Nah, cuk nyawan besik sing itu ya. Terus? Sesep jitné. Gincera bungut jit nyawan sesep. Men. Sing ja kéto maksudnya médang, médang madu asli. Médang kéto matakon sing bisa awak jana tua to. Aduh, bu médang. Médang madu asli ngajak madu palsu, aluh. Kénkén cara. Jani meli madu ka apotek. Bener. Apa madu mulih? Terus? Celepang madu ka kulkas, eh. Nah. Kan di kulkas, eh, pesuang madu tolih dadi gula. Bener. Entungang. Jadi gitu. Penyakit madu palsu dedare. Oh. Yén madu asli? Yén madu asli. Bener. Jemak madu diwang. Terus? Apa madu mulih? Bener. Nah, ke jumah bes-bes bungut ci ngajak kuren ci, eh. Tuh asli madu tuh. Tuh nak memadu adané dogi. Asli madu. Tuh, ukuran kini jenengné cara lesung mapangsak ada tuh. Eh, Gambul. Awak dadi artis. Bener. Dini tolih ibu-ibu PKK di Gadung ané dija ada jelek-jelek. Woi. Eh, jeneng kuren ci bungut tebal. Woi. Itu ratu. Ponkah kuren ci bén ratu. Woi, diet kuren ci urin kapah-kapah naé. Burin cang diet besi bang cang amah-amah nasi. Itu penyiksaan adané tuh. Men koné diet. Semengan, jani kaki mang resep. Semengan bén mani mara bangun, urin kuren ci minum Sunlight. Adi Sunlight? Di label Sunlight itu kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandal. Apa lemak kuren ci? Aduh, kaki sing jamu napik nah. Engkén. Aduh, tapi Pakulun Sugra di tiang ratu cang yang taksu né melinggih dini kaki ké betua. Bener. Urin medem ngentas ngajak kuren ci. Woi. Aduh, aduh. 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 Eh, Ki. Biar jelek kuren cangé yang penting tongos ia magaé luung. Ia magaé. Iya, Ratu. Tukang sampat. Beh, tukang sampat. Mento ké cocokné to. Dija kadén kaki magaé? Ia magaé. Di kantor gubernur. Woi. Nyén nanggel. Ia magaé. Gubernur, bupati, camat bebiasa tuh. Jalan-jalan nyén ngatin. Sopir pribadi. Apa tegaina? Mobil Jazz. Tuh jelek. Woi. Woi. Oh, utang di LPD apa bayar ci? Bu LPD, Bu. Oh, benci LPD naik sah ci mai ci ke Gadung ci ngomong kesugihan. Di Gadung sing ada nak lacur-lacur dini, woi. Woi, bener. Ke sombong. Oh. Eh, ngemaro ngelah kuren panggil bupati kan tortang ci, eh. Eh, dadong ci jumah kuren kaki sombong kan kaki sing taén. Engkén. Tuhan manggil kaki sing sombong. Woi. Baru ngelah kuren panggil bupati satuang ci. Nyaten kuren ci. Sopir pribadi? Eh, dadong ci banjar ngatin. Woi. Sing main-main wadah tegak no ci. Tuh bangke dah tuh. Pang bangke nasna. Tuh. Di injak hidup. Tuh. Yang liu ngubuh bungut senekang kikid. Jadi gitu orang kaki. Jelma bisa ngeliak tuh, boh. Nyén bisa ngeliak. Dong cie terkenal bisa ngeliak. Dok ngobrol jak dua gini. Asal liur banjar jumah kaki dadong bisa ngeliak berarti jebak polone mulih. Ada bisa. Ngeliak di jalannya jauh nasi ngajak polisi ya. Ada gitu. Dadi montor sama samsat 2 bulan. Kena rahasia gabun nasi. Dadongan ada di montor. Oh, kalau cidong enang-enang. Kalau jadi yang ci jak kaki dini jak hidup santai, hidup berpikir ruwet-ruwet. Pang segar kita cara kaki. Bener. Kenang cinok. Ci pemuda sing kreatif. Aja ki, lu mumpung kaki ngomong gitu, cang dek saja be ada uli ambulan beja agak kelem-keleman nih bayune ki. Engken. Au. Malia. Apa malia? Cek si karuan unduk, bilang sanja tangkah ngruduk, bilang peteng makunang-kunangan mata, gelem kéngkén kadén ni. Katan cia. Au. Ajan. Aja. Penatih le ubat. Cek lagi, eh. Wih. Ada ubatnya di ati yang ngundang kanti liak. Masa cucu gelem sing ngobatin. Heh, ada uli bulan kéné. Ada uli bulan. Sandikala mata peteng-petengan. Oh, sandikala peteng-petengan. Peluh mata-mata pesu. Pas. Memang resep nah. Nganggo matempo ubat bén mani nah. Aduh, duh. Kat jumah bén mani jemahang, jén jemahang panci. Oh. Jén nang yéh. Bener. Pelapahang yéh, eh. Teng kompor anget teng pang rodok. Pang rodok yéh. Yéh di panci yéh. Bener. Ditu ngaro masuk soroh bebungkilan. Oh, bebungkilan jangin. Bebungkilan, kunyit, jaé, ceko. Isén, lebih isén né, Dik. Oh, isén lebih. Au. Oh. Bo ngerodok onyang dadi besik. Bener. Nah, ditu ngaro masuk bedik wangén. Misi masuk wangén? Si wangén. Oh, nah, nah, nah. Bo ngerodok konyangé si duri maro ditu masuk babaan. Oh, babaan polé. Ing. Babaan isén. Ing. Babaan kulit beceleng. Tenang ai jukut, tenang ai kuah. Apa? Petang, ci. Ngai kuah. Pasang ci layar tu. Kali ci otak ci je mula agak emuh dan kesiabeng. Pas om yén mata kunang-kunang berarti otak ci stres. Wah. Ulian alik gumi tu. Alikan gumi ngrana. Tu berpikir ruat-ruat yén gelem ke dokter. Oh. Yén gelem ubat. Weh. Dah gelem mabok milah ci gelem ke balian makejang orang Cina sing cocok. Itu sing, eh. Kaleng raga jani perlu berpikir positif. Oh iya, berpikir positif. Ah. Meh. Kaleng ci jak kaki nda sada dini. Oh. Ngiring bosé. Iya. Aja. Dané Gusti Patih. Rakaryana Dané Janapati. Janapati. Ah. Kileng ida. Gusti Patih, eh? Weh. Bejang nih. Ngalih pesu. Ci ngaung Gusti Patih, cara ngaung adén ci, eh. Men kéngkén matur. Pak Patih. Pak Patih. Terus Pak Gusti. Dah jangan nebak Pak Gusti tukang suntik kucit dah umai mana Pak Gusti dah, dah, dah. Dané Gusti Patih. Eh, ija, ija ge? Eh, cucu. Bener. Kaleng yén raga ngiring di puri harus pakai berasang. Bener, apa buin dané nak weruh widagda pradnyan. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang dané Gusti Patih, durus, durus medal. Durus medal anggan palungguh cokor i Gusti, titiang parekané sampun sayaga jagi ngiring sapamargan palungguh cokor i Gusti. Iya, iya, tekara merem. Ateni kanang senanir Sang Hyang Déwangkala. Inggih, inggih, durus medal.